Siapapun kita, apapun pangkat dan jabatan kita, kita tidak akan bisa hidup seorang diri. Kita mesti bersama-sama, karena kita pasti membutuhkan orang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ihi ila dawam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya wa la rasula ba'da. Amma ba'du, tsumma faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Faqala aidan, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu maulana azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahli bait, tuan rumah, keluarga besar yang pado malam kali kini kito basamo-samo di kediaman beliau, beliau Bang Awal beserta keluarga, kemudian ketua arisan beserta jajaran. Kemudian, alhamdulillah, hadir pulo basamo kito, barangkali urang tuo kito, mamak kito, hadir, Pak Tuo, Pak Tuo Katik, Ayah, seluruhnyo lah, teristimewa kito yang hadir, bapak-bapak, ibu-ibu, uda-uda, abang-abang, uni-uni, seluruhnyo yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah Al-Wahidul Qahar. Alhamdulillah, pada malam kini, berkat limpahan nikmat dan rahmat Allah, seluruh kito nan tibo iyo lai datang. Seluruh kito nan datang, alhamdulillah, iyo lai tibo. Berkat limpahan nikmat dan rahmat Allah, lah dapek kito malangkahkan kaki, maayunkan tangan daripado rumah kito masiang-masiang, lah dapek kito hadir pado malam kini, tentunyo iko ndak terlepas yang namonyo daripado nikmat dan rahmat Allah. Nikmat yang sangat berharga nan kito tarimo pado malam kini adolah nikmat sehat. Baa baharagonyo, dek sehat ko lah mangko ka bisa kito hadir pado malam kini. Hidup dan kehidupan kito ko kironyo iyo paralu sehat. Ka manga juo awak paralu sehat. Dari rumah datang menghadiri acara kito pado malam kini, paralu sehat. Kok ka bakarajo awak, paralu juo sehat. Ka jadi ampulai, paralu juo sehat. Tu iyo paralu sehat. Kalau nyo ndak sehat, tu untuak kana dek urang ampulai sakik. Jadi anak daro nah paralu nyo sehat. Kalau ndak sehat, kalau nyo sakik, tu untuak kana dek urang anak daro sakik. Sampai ka makan jo minum je, ha, paralu nyo sehat. Kalau indak sehat, bara jo lah ka lamaknyo makanan, minuman nan dihidangan malam kini ko, ha, ndak ciek lai nan katuju tu lai. Salero alah paik, awak alah sakik. Ayo paralu piliah sehat ko. Kok tak piliah je ko, ha? Ma nan namuah kito ko gati, kayo tapi sakik, daripado bansaik tapi sehat. A ma namuah gati? Bialah sehat, tapi kayo lo. Itu nan ka lamak je namo itu. Nan ka lamak di awak je namo itu. Kok tapaso mamiliah? Kok tapaso mamiliah? Bialah bansaik gai, asal sehat. Tu tak kana gunoe kayo bana banyak pitih dibalian ka jam tangan. Ko nak mamanggaan jam tangan, gai diagiah jawir ko doh. Babalian sabalik, ah. Baru tibo je awak tadi di Japui Baih, baru dibawa ka Keramat Jati. Eh, ha, namonyo tadi lah. Geh jam ciek. Banyak bana pitih dibalian ka jam tangan. Tangan tu dek kada. Kanapa banyak bana pitih? Oh, jadi urang kayo awak. Banyak pitih dibalian ka kaluang ameh. Lihia je dek panau. Kanapa gunoe banyak bana pitih tu, ha? Di kok tapaso mamiliah. Bialah bansaik gai asal sehat. Tapi, dek kito nan hadir pado malam kini, sehat ko bana nan lah diagiahan dek Allah Taala kapado kito, iko adalah sebuah nikmat yang sangat berharga, yang tidak ternilai harganya. Ambo yakin, kito nan hadir pado malam kini ko kan urang nan sehat-sehat bana je sadoe ko ni, nah. Oh, sehat angko sadoe angko. Ado urang sakik nan datang malam kini? Alai ndak ado, nah. Kito syukuri nikmat tersebut dengan mengucapkan kalimat hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian daripada itu, salawat berangkaikan dengan salam kito kirimkan kepada orang yang berhak menerimanyo, pucuak pimpinan umat Islam sedunia, bergelarkan Al-Amin, bertitelkan Habibullah, parik panji kota Mekah wal Madinah, intan berlian di dalam surga, Nabi akhir zaman yang cintanyo bukan main kapado kito umat. Beliaulah Rasulil Habib Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah Nabi dan Rasul yang telah memperjuangkan agama yang diridhoi oleh Allah, yakninya agama Islam. Inna dina indallahil Islam. Kito yang hadir pado malam kini, alhamdulillah, pado malam kini kito lah dapek berkumpul, bertatap muka, menjalin tali silaturahmi, mengadakan sebuah acara. Kironyo perkumpulan kito pado malam kini, iko ko kironyo Nabi bana yang menganjurkan. Nabi bana yang mangatokan dahulu di dalam hadis, a nan kecek Nabi, "Al-jam'atur rahmah wal firqatu azab." Kecek Nabi, berkumpul-kumpul itu, bakumpui-kumpui takah malam kini ko, ha, untuk mempererat tali silaturahmi, kok lai namuah kito baiyo-iyo, babukan-bukan, basamo-samo, kecek Nabi, akan mendatangkan rahmat. Ndak datang rahmat pado malam kini? Di ma duduak ai ka iko? Izin rahmat. Nan rahmat kecek Nabi ko, kironyo kok kito kaji labiah dalam, a nan rahmat ko. Kironyo nan rahmat ko adalah, Kalau rahmat daripado Allah, iyo babeda jo Bang Rahmat nan di lua. Kalau rahmat daripado Allah adalah kasih sayang daripado Allah. Jadi, kok iyo kito nandak kasih sayang daripado Allah, kito mandapekan rahmat. Baa caro mandapekan rahmat? Dengan salah satu caronyo kito bakumpua-kumpua basamo-samo pado malam kini, iko adalah untuak mandapekan rahmat daripado Allah. Tando e murah bana aje nyo. Urang nan dapek rahmat daripado Allah ko, murah bana e tando e nyo. Samaso hiduik di ateh dunia ko, kok iyo dapek rahmat daripado Allah, tando e adalah raso sanang dalam hati. Jadi, hati ko kok lai sanang raso e, tu tando dapek rahmat daripado Allah tu mah. Nan kito nan hadir malam kini ko, ha? Baa dek kito raso e ko, ha? Lai sanang hati ko raso e? Lai sanang hati ko raso e? Lai ko. Iyo bana lah ko, ha? Sabana nak. Bilo je hati ko sanang e? Hah? Katiko ado barang masuak bana je nyo. Katiko pacah talua je sanang ati ko nyo. Tu bilo ati ko sanang nyo. Kalau rahmat daripado Allah iyo bana lah dapek di kito, hati ko sanang je raso nyo. Ado pelaris, ndak ado pelaris, hati ko sanang je nyo. Bauntuang barugi bana, wak hati ko sanang nyo. Kalau iyo bana dapek rahmat daripado Allah, sabab nan hati ko iyo paralu dipasanang. Hati kalau lai sanang, insya Allah pikiran pun tenang. Tapi kalau hati alah sakik, pangana panik, pikiran sampik. Baa mangko hati paralu dipasanang? Sabab nan hati ko adalah rajanya anggota tubuh. Mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kaki, nan manjadi rajo e hati ko. Jadi, paralu kito dapekan rahmat daripado Allah, supayo hati ko sanang. Sabab di hati tak e sado e. Caliaklah ko nak di hati tak e sado e ko. Tu mangko e kecek urang nan sanang hati. Deh, ndak banyak ka sanang hati raso e doh. Nan sakik hati juo. Sakik hati je den deh. Nan rusuah hati juo, nan ibo hati juo. Deh, baa kok rusuah je ati ko raso, ko ibo je ati ko raso e, ha. Nan kanai hati juo. Deh, kanai hati lagi sado. Ha? Nan jatuah hati juo. Iyo jatuah hati awak dibuek e. Hati-hati tak e sado e. Nan busuak hati juo. Nan badatak-datak je hati juo. Datak hati den si ado ko nyo. Hati kalau lah badatak, ateh pado tanuang. Ayo deh, hati tak e sado e. Salamo hiduang ditampuah angok, samanjak pusek mulai bakarek, salamo ko, nan satau dek ambo, yo ndak? Ni ndak di ati yo doh ciek, kok nan ciek ko, kok ndak ka ati di ko doh, ka kalang lapeh. Ah, tu nan ciek ko. Maloyo. Tibo di Maloyo tu ka kalang lapeh tu. Wah, iyo. Maloyo kalang tu macam dia. Ah, tu yo ka kalang pe ndak ka ati tu lai. Jadi, paralu hati kito pasanang, supayo kito hidup aman, nyaman, dan tentram, baru ditemukan kebahagiaan di ateh dunia. Makonyo, kecek Nabi di dalam hadis, paralu kito bakumpua-kumpua basamo-samo untuk menjalin atau merajut tali silaturahmi ko. Ah, nan kecek Nabi dalam hadis, "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Nan kecek Nabi, "Jadilah kamu seperti dua tangan, jangan jadi seperti dua mata." Ako Nabi mangecek apo? Nabi manyuruah kito apo, ha? Kecek Nabi, kito ko diperintahkan, disuruah kito dek Nabi seperti dua tangan. Kito dilarang dek Nabi seperti duo mato. Ndak buliah kiro dek Nabi kito ko mode duo mato doh. Baa nan duo mato? Kok kito caliak duo mato kito, antaro mato kanan jo mato kiri, nan partamo latak e barakekan. Ko mah batang iduang di pambatehnyo. Karajo samo, jadwal karajo pun samo. Kok takantuak mato nan sabalah kanan, mato nan sabalah kiri, sato lo lalok. Takok urang lah tibo di Rawa Bebek ko nyo ndak, lah batambah lo kapandaian e. Tuanku ko bilo tibo e ko, ah. Alah bacaramah le takantuak matuak mandanga, mancaliak, eh. Adi lalok aja lah matuak sabalah lu dek sagan. Adi lalok ne matuak nan suok-suok di jalan sabalah kida. Aku mangijok namo e ko. Awak lu nak kijok-kijok e. Karajo samo, jadwal karajo pun samo, tapi sayang beribu kali sayang. Kok nyampang sakik mato nan sabalah kanan, ado datang mato kiri ko untuak pai manjanguak. Aduh, ganti kalua lu mato ko ka sajangka mancaliak kawan nan sakik. Ayo nak tu. Ah, rahasionyo, kajinyo, ilmunyo di siko ko. Inyo hidup bertetangga. Mangko ditagah kito dek Nabi seperti duo mato ko. Inyo hidup bertetangga. Bahkan lagi bersanak dan saudara. Bahkan lagi dindiang di mambati rumah, eh. Tapi gara-gara hal yang sepele, andak bakasapoan, eh, dah. Nan parah bana dulu manyabuik, malakik mamutiah tulang den di dalam kubua, ndak ka den sapo-sapo si anu tu doh. Dek gara-gara basalisiah timbang ni gati ko, eh. Den ni kicuah-kicuah, eh. Jadi dek itulah mangkonyo, ndak buliah dek Nabi kito seperti duo mato urang. Tapi kito diperintahkan dek Nabi seperti dua tangan. Kun kal yadain, jadilah seperti dua tangan. Baa nan duo tangan, kok kito caliak antaro tangan suok jo tangan kida. Iyo ndak? Kalau latak e di mano mato lah ka jaleh jauah di tangan ko nyo ko. Kalau mato tadi batang iduang pambateh, kok tangan kanan jo tangan kiri ko, ko mah badan kito nan gadang ko pambateh ya. Karajo babeda. Kok karajo nan ka rancak tu tangan kanan punyo karajo. Bersalaman dengan ulama tangan kanan, berjabatan tangan dengan pejabat tangan kanan, manarimo gaji tangan kanan, manarimo pitih tangan kanan, tapi karajo nan ka lakuak, barang nan ka busuak, salamaik an dek tangan kiri. Tapi salamo ko dicaliak lai pernah antaro tangan kanan jo tangan kiri ko nyo batangka. Wah, iyo ndak do. Malahan nan lai nyo, a nan kecek tangan kanan ko ka tangan kiri, ri, a diang nan. Dapek dek ambo pitih, manarimo gaji, pai ka pasa, ambo balian ka jam tangan, ndak ka untuak ambo dek ambo doh, pakailah dek engkau, wahai kiri. Ha, tu mangko jam tangan ko, jam tangan ko di tangan kiri latak e ko, Dawir. Ndak di tangan suok latak dek lah. Kan di tangan kiri latak e ko nah. Dapek lo pitih baliak, manarimo gaji lo baliak, pai lo ka pasa baliak, dibalian ka cincin. Indak jo ka untuak ambo dek ambo doh, wahai kiri, pakai juo lah dek engkau. Ha, caliak lah cincin ko di tangan kiri lo latak e. Iko yo lah lamo cincin e ko. Lah agak 2 tahun kan. Jadi ko ka batuka kini ko yo, antahlah. Jan ka muka gati. Yo ndak? Sabab barakaik e gadang ko. Ndak, apolai kini ko kan kok di anu ko, disorot ko dek kamera ko, nyo nampak taruih e dalam kamera ko. Dawir caliak lah ko, ko nak dipoto yo saratakah. Jadi, kito diperintahkan dek Nabi seperti dua tangan. Saling tolong-menolong, saling bantu-membantu, saling bahu-membahu, a ko nan tangan. Gata-gata tangan nan sabalah kanan, tangan kiri tanpa diundang datang untuak manggawek. Gata-gata tangan nan kida, tangan nan sabalah suok tanpa diundang datang lo untuak manggawek. Kok gata-gata kaduo, eh? Iyo samo-samo manggawek, saguruah-guruah hari nan kapa di lauik juo, sarusuah-rusuah ati nan gata digawek juo. A ko lah nan tangan. Kito diperintahkan dek Nabi seperti dua tangan. Kok kito caliak nan filosofi tangan. Satiok kito mempunyai dua tangan, nan satiok tangan mempunyai lima jari. Kan yo lai limo banyak e ko nah. Nan partamo ko ha. A namo e dek kito ko. Eh, lah jempol namo e tibo di Rawa Bebek ko nah, yo. Wah, iyo. Ampu namo e ko nah. Jempol jadi juo dek awak, awak kini ko di ma dek. Kecek di Angkasiak yo awak ko lah. Awak di Rawa Bebek di Bekasi awak ko dek. Ko jempol namo e ko dek. Kiro e ko nan pemimpin. Kok kito kaji labiah dalam ai ko, kito ibaratkan kapado kampuang jo nagari ko nan pamimpin. Baa mangko ko pamimpin, sabab iko nan paliang gadang. Ako nan pamimpin. Nyo nan paliang gadang. Nan nomor duo ako ha. Ko nan banamo tunjuak. Baa mangko iko banamo tunjuak, karajo iyo manunjuak alah. Kok batanyo urang ka awak, yo ndak? Di ma umah si Ano di siko? Di ma kadai si Ano di siko? Dek kito magiah tahu, manunjuakan, ayo takah ko. Ah, di sinan tu mah umah si Ano ah. Di sinan tu kadai si Ano ah. Ayo manunjuakan takah ko. Ndak doh salamo ko batanyo awak, di ma umah si Ano di siko? Di sinan tu raso eh ha. Ako mangalintiang namo eh ko. Nan tunjuak ako lah nan niniak mamak. Ko nan niniak mamak ko speaker ko baa sabananyo. Mon, mon. Nan di tangah-tangah, kalau diibaratkan, iko nan baibarat alim ulama, imam khatib. Sabab lataknyo di tangah-tangah, netral, akan membimbing dan membantu umat kapado jalan menuju Allah. Ako nan alim ulama. Kemudian ko nan jari manih, yo nak, jari manih ko, ko urang kayo. Baa mangkonyo urang kayo, sabanyak ko jari, iyo nan bacincin nyo ciek je. Andeh nah lah dulu deh ha. Kok ka mali cincin ambek an, ameh deh, dimakan di antaan. Untuak ampu deh, untuak anu guno ko. Untuak jari manih ko. Itu jari manih nah. Ayo jari manih ko, ko urang kayo. Kemudian nan kalingkiang, ko nan terakhir, nan paliang ketek, iko ko urang induak. Iko nan padusi ko ha. Sabab nyo nan ketek. Tapi walaupun nyo ketek, jan cubo-cubo main dengan perempuan. Balasik kalingkiang jo ampu, ma nan manang? Ayo manang kalingkiang. Walaupun sehebat berapa apapun kepemimpinan seseorang, yo nak, walaupun top bana kepemimpinannyo, cubolah pemimpin ko tadi main-main dengan perempuan, ko nak ko kasudahannyo. Jadi kok nan limo ko lah bersatu, pantang kusuik indak ka salasai, pantang karuah indak ka janiah. Kok nan limo ko lah bersatu ah. Nyampang kusuik nasi dalam piriang, kok nan limo ko lah bersatu ah, ndak licin dibuek eh. Ah, kito buktikan je beko ko ha. Ko lagi besi ko nah. Tapi cubolah kok niniak mamak je nan mangakeh-ngakeh surang. Ha? Samba lado je tahu dia tindak. Atau urang di induak ko je takah ko je. Cuboan beko kok ndak picayo. Ha, buliah cubadak je tabao dek tu lah. Tapi kok nan limo ko lah bersatu, baru di siko kaji lai. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Apapun yang akan kita perbuat, apapun yang akan kita bangun, insya Allah, kalau kita lah bersatu, akan terwujud. Itu mangko paralu kito ko basamo-samo. Alhamdulillah, dek kito, yo nak, walaupun kito di perantauan orang, tetapi berkat keyakinan kito, berkat kekompakan kito, berkat kesolidan, dan berkat kebersamaan kito, alhamdulillah, insya Allah, apo juo nanti nan ka kito rencanakan akan terwujud. Makonyo dalam Al-Quran, Allah katokan, "Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila." Ujuangnyo, "Li ta'arafu." Dalam Al-Quran, "Kami jadikan kamu bersuku-suku dan berbangsa-bangsa." Kito dijadikan, dan bahkan kito nan di Rawa Bebek kini ko, ha, datang pun dari berbagai macam daerah. Ado nan dari Angkasiak, ado nan dari Pulai Tinggi, ado nan dari Ponsianok. Kan iyo bamacam-macam namo itu, ah. Di Rawa Bebek kito disatukan, ah, di siko ko lah kito caliakan kekompakan kito di dalam keluarga besar IKM Rawa Bebek, Dawir Ketua. Dah, ya, dah. Jadi, mangkonyo ujuang ayat Allah katokan, "Li ta'arafu." Di siko ko maknanyo Allah perintahkan kito bergaullah. Intinyo basamo-samolah. Jan manyisiah-nyisiah je surang. Baa gati ko ha. Iyo ndak, ndak ka ibo ati gati. Urang basasamo kini ko di siko ko ha. Tu awak ndak sato doh, ndak pai doh. Awak manyisiah je surang. Ko urang siaran langsung ko ha. Urang bafoto-foto beko ha. Tu nampak dek awak beko. Tu agak taibo ati. Makonyo kato Allah dalam Al-Quran, "Li ta'arafu." Satu. Sato lo lah, basamo-samo tu kan, sato lo, basamo-samo, baru di siko ko lai. Satu kita teguh, bercerai kita runtuh. Makonyo di ujung pembicaraan kito ko, ha, pesan yang sangat mendalam, ha, ko lai, Pak. Siapapun kita, apapun pangkat dan jabatan kita, kita tidak akan bisa hidup seorang diri. Kita mesti bersama-sama, karena kita pasti membutuhkan orang lain. Kayo bana lah awak, yo ndak? Banyak bana lah pitih. Yuk sabanta mambuka cabang ciek lai. Toko ameh nan buka cabang tu nyo. Ndak ado lain, ndak. Walaupun banyak bana toko, banyak bana si kadai, yo ndak? Kalau ndak ado kito ko basamo-samo doh, kalau kito ndak ado bakumpua basamo-samo ko, karano kito pasti akan mambutuhkan urang lain. Ndak ka bisa gai kito iduik surang doh. Contoh ngenek aja galak aja lah dulu. Kok awak surang ni galak baa? Adak gilo kecek urang ni, kok galak surang ni? Galak je butuh yo kito urang ni. Kok lai baduo kok galak bana dah baa dah. Tapi kok surang je galak ni. Ah, dicampak juo nak. Si anu tu lah galak-galak surang je kini. Andak takah tu kecek urang beko ko ha. Jadi contoh ngenek je ko galak je. Paralu juo urang baru. Beko lah karajo nan lain. Jadi, kok kito indak marajut tali silaturahmi, ayo raso sampik dunia ko. Ha, LM lai ko ha. Ka sia ka dijua? Ka dijua ka bandar LM nan di Rawa Bebek ko. Awak agak kurang elok jo, eh. Eh? Jadi manjua barang, ya. Payah ya baru. Ah, ka sia lah dijua ni ko ha. Ah, jadi, Kiro kito ko butuh urang lain. Ah, makonyo, bersama-sama. Alhamdulillah, di kito nan di Rawa Bebek ko, kakak-kakak ambo kasadonyo, alhamdulillah, lah membuktikan hal tersebut, kito lah basamo-samo. Kalau bak kecek urang tuo-tuo kito dulu, saciok bak ayam, sadanciang bak basi, sahino samulih. Insya Allah, kok kito lah basamo-samo, kito akan hidup bahagia di dunia. Insya Allah, nanti kito akan selamat pulo di akhirat. Dan kito berharap, bermohon, dan berdoa kito kapado Allah. Di ateh dunia kini kito bakumpua basamo-samo takah kini, walaupun secara syariatnyo di rumah Bang Awal ko bakumpua pado malam kini, insya Allah kito nanti akan bakumpua lo mode ko baliak nanti di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kapado Allah ambo minta ampun, kapado kito nan basamo ambo maminta rila dengan maaf. Semoga berkah dan bermanfaat, berkah bagi ambo nan manyampaikan dan bermanfaat bagi kito nan mandanga. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.